Аьлла дона аш, дукха вовшах депутатский корпус, вот, во всех направлениях дукха болх бина къаьстина по обеспечению безопасности государства, освобождению Луганской Республики, хьалаьцна дакъа президента отметить деш, вай массарна йогӀан бош, Герой России боху доккху, 150 миллионов России населения, плюс первый зам комитета, цхьа доверие яр, иза вай команда Ахмата Хаджи йогӀан бош ду, да, да, берки, вай дела, вай деш болу дика хӀумаш, вай дагӀаьрчу долу хӀумаш, имидж республики, взаимодействие со всеми народами, религиями, регионами, государствами, вай глобально беш болу болх галбоккхуш, лелаш, вай уллехь болчу цхьана накъостий бу, олий, тут Кадырович ду, олий, гӀо цӀе йоккхуьйту таксистан, я кхечун лечаш хуьлу цхьа яхь йоцуш, доьналла доцуш, шайна подвиг йоцуш, вай хьалха. Истехь цхьа дукха болх бина, цхьа балина, вай яккхийтина йолуш цӀе, и вай ларъеш ю, цхьа дега, цуьнан забар шуьйтур яц, и миччахь валахь, мел чӀогӀа хьаьвзина валахь, лела хаьаш воцуш верг, оцу а веана, оцу а вай цуьнга швабарш векхуьйтуш латтор. Нохчий ду, блатной бац, доккха смотрящий бац, ма ду, гӀо деш бац, минех деш бац, вай кху цӀахь дерг вай хууш ду вайн система. Ну, оцу ара а бовлий, кхоллаш вуьйш, сагӀа доьхуш, ешаш ву, суна уьш нохчий ца юьйцу, нохчийчо шига и тайпа осалам далуьйтур ду аьлча, тийшар вац цхьа а, делахь уьш нисло дан, аш и дехьа беш болу болх кхин дӀа вай дан дезаш дерг, хьаьцца дон довзийна. Вайна дагадогӀу, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжа арабаьхна болчу некъа дӀакхелхинчу вайн накъостий. ХӀара тахана долу сурт ма-дарра хьадийцара цо. Нохчийн къам хало лайна ца Ӏаш, хӀокху пачхьалкхан хало аша ловла деза, хӀунда аьлча и иблис тоба, уьш хӀара пачхьалкх йохо, вайца бала болуш бац шуна, цхьа а динца бала болуш бац шуна, и царна бохкабелла нах бу шуна уьш, царна тӀехь мел хӀиттинарш бохуш. Дийцина зама вайн дагайогӀу. Ну, шайтӀанийн партия. Дала Дела къинхетамца тахана вай, амма алар вай чохь массо а ма хаза сурт ду дӀахӀоьттина. Цу хенахь хӀокху чохь и ваххабизм аьлла тӀаьхьахӀиттина болу нах, уьш тахана ша берриге а тахана, таг-тагге воьдуш волу законаш къобалдеш волчу байракх кӀелхӀиттина уьш. Дала иштта дакъаза баьхна уьш, Делан салам, пайхамар суннаташкахь дийцина олий, цхьана заманахь иштта нах хир бу бохуш, уьш ша вайн, уьш хӀинца тахана хьагуш ду-кх вайна и сурт. Вайна новкъа ду-кх алар ахь, и нах цигахь хилар, уьш нохчий бу бохуш, уьш нохчий бац, уьш хир йиш яц и тайпа нах. Цундела иблисан болх дӀабоьдуш бу царна юкъахь, иза вайн тахана соцсеташкахь гуш ду, тахана аренца долу хьал вайна ахь хӀиттина долу декхарш царна вай беш болу болх хӀума, депутаташ, Совет Федерацехь болу вайн накъостий, регионехь хьан векалш, шаьш долу-долчехь, хӀара вай цӀахь болу низам, дахаре агӀор, культура агӀор, регионашкахь болчу нахаца хӀуманна юкъаметтиг а йолуш, дика цӀе а йоккхуш, тахана хьуна баркалла бохуш, массо а регионашкахь массо а стаг, делахь ахь ма-баххара, кхетам боцуш болу нах ца хуьлуш хуьлу, вайна ахь ма-аллара, вай низам бу, хьалаваьлла Ӏо ву, кхидӀа вай массо а шен-шен декхар дидина направлениехь, массо а агӀор барамца болх беш ду вай. Суна, в первую очередь, хьуна массеран цӀарах баркалла, Дела реза хуьлда. Массо а дуьнен чохь вай деш долу сий иза ахь хьоьгуш долчу къино ду, хӀунда аьлча доьзалехь долу хьал хьалаваьлла, цуьнан кертахь волу дега хьаьжжина хуьлу, цундела вай махкахь долу хьал тахана, арахь долу хьал вайн тахана юкъам болуш ду. Аьлла дона аш, дукха вовшах депутатский корпус, вот, во всех направлениях дукха болх бина къаьстина по обеспечению безопасности государства, освобождению Луганской Республики, хьалаьцна дакъа президента отметить деш, вай массарна йогӀан бош, Герой России боху доккху, 150 миллионов России населения, плюс первый зам комитета, цхьа доверие яр, иза вай команда Ахмата Хаджи йогӀан бош ду, да, да, берки, вай дела, вай деш болу дика хӀумаш, вай дагӀаьрчу долу хӀумаш, имидж республики, взаимодействие со всеми народами, религиями, регионами, государствами, вай глобально беш болу болх галбоккхуш, лелаш, вай уллехь болчу цхьана накъостий бу, олий, тут Кадырович ду, олий, гӀо цӀе йоккхуьйту таксистан, я кхечун лечаш хуьлу цхьа яхь йоцуш, доьналла доцуш, шайна подвиг йоцуш, вай хьалха. Истехь цхьа дукха болх бина, цхьа балина, вай яккхийтина йолуш цӀе, и вай ларъеш ю, цхьа дега, цуьнан забар шуьйтур яц, и миччахь валахь, мел чӀогӀа хьаьвзина валахь, лела хаьаш воцуш верг, оцу а веана, оцу а вай цуьнга швабарш векхуьйтуш латтор. Нохчий ду, блатной бац, доккха смотрящий бац, ма ду, гӀо деш бац, минех деш бац, вай кху цӀахь дерг вай хууш ду вайн система. Ну, оцу ара а бовлий, кхоллаш вуьйш, сагӀа доьхуш, ешаш ву, суна уьш нохчий ца юьйцу, нохчийчо шига и тайпа осалам далуьйтур ду аьлча, тийшар вац цхьа а, делахь уьш нисло дан, аш и дехьа беш болу болх кхидӀа вай дан дезаш дерг, хьаьцца дон довзийна. Вайна дагадогӀу, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжа арабаьхна болчу некъа дӀакхелхинчу вайн накъостий. ХӀара тахана долу сурт ма-дарра. ма-дарра хьадийцара цо. Нохчийн къам хало лайна а ца Ӏаш, оха пачхьалкхан хало аша ловла дезар ю шуна, хӀунда аьлча и иблис тоба, уьш пачхьалкх йохо, вайца бала болуш бац шуна, цхьа а динца бала болуш бац шуна, и царна бохк белла нах бу шуна уьш, царна тӀехь мел хӀиттинарш бохуш, дийцина заман дагайогӀу. Ну, шайтӀанийн партия. Дала Дела къинхетамца тахана вай, амма алар вай чохь массо а ма хаза сурт ду дӀахӀоьттина. Цу хенахь хӀокху чохь и ваххабизм аьлла тӀаьхьахӀиттина болу нах, уьш тахана ша берриге а тахана таг-таге а вуьйцуш волу законаш къобалдеш болчу байракх кӀелхӀиттина уьш. Дала иштта дакъаза баьккхина уьш, Делан салам, пайхамар суннаташкахь дийцина олий, цхьана заманахь иштта нах хир бу бохуш, уьш ша вайн, уьш тахана хьагуш ду-кх вайна и сурт. Вайна новкъа ду-кх алар ахь, и нах цигахь хилар, уьш нохчий бу бохуш, уьш нохчий бац, уьш кхин хила йиш яц и тайпа нах. Цундела иблисан болх дӀабоьдуш бу царна юкъахь, иза вайн тахана соцсеташ чохь гуш ду, тахана аренца долу хьал вайна ахь хӀиттина долу декхарш санна вай беш болу болх хӀума, депутаташ, Совет Федерацехь болу вайн накъостий, регионехь хьан векалш, шаьш долу долчехь, хӀара вай цӀахь болу низам, дахаран агӀор, культуран агӀор, регионашкахь болчу нахаца хӀуманна юкъаметтиг а йолуш, дика цӀе а йоккхуш, тахана хьуна баркалла бохуш, массо а регионашкахь массо а стаг, делахь ахь ма-баххара, хьетам боцуш болу нах ца хуьлуш хуьлуш, вайна ахь ма-аллара, вай низам бу, хьалаваьлла Ӏо ву, кхидӀа вай массо а шен-шен декхар дина направлениехь, массо а агӀор барамца болх беш ду вай. Суна, в первую очередь, хьуна массеран цӀарах баркалла, Дела реза хуьлда. Массо а дуьнен чохь вай деш долу сий иза ахь хьоьгуш долчу къано ду, хӀунда аьлча доьзалехь долу хьал хьалаваьлла, цуьнан кертахь волу дега хьаьжжина хуьлу, цундела вай махкахь долу хьал тахана, арахь долу хьал вайн тахана юхаам болуш ду. Адам Донаш, дукха вовшах депутатский корпус вот во всех направлениях дукха болх бина къаьстина по обеспечению безопасности государства, освобождению Луганской Республики. Хьалаьцна дакъа президента отметить деш, вай массарна юхаам болуш, Герой России боху доккха, 150 миллионов России населения. Плюс первый зам комитета, цхьа доверие яр, иза вай команда Ахмат-Хаджи юхаам болуш ду, да, да, берки, вай, да, вай деш болу дика хӀумаш, вай дагӀаьтташ долу хӀумаш, имидж республики, взаимодействие со всеми народами, религиями, регионами, государствами, вай глобально беш болу болх галбоккхуш, лелаш, вай уллехь болчу цхьана накъостий бу, олий, тут Кадырович ду, олий, гӀо цӀе йоккхуьйту таксистан, я кхечун лечаш хуьлу цхьа яхь йоцуш, доьналла доцуш, и шайна подвиг йоцуш, вай хьалха. Стехьа цхьа дукха болх бина, я цхьа балина, я вай яккхийтина йолуш, цӀе вай ларъеш ю, цхьа дега, цуьнан забарш хӀуьттур яц, и миччахь валахь, мел чӀогӀа хьаьвзина валахь, лела хаьаш воцуш верг, оцу а веана, оцу а вай цуьнан швабарш хьоькхуьйтуш латтор, нохчий ду, блатной бац, доккха смотрящий бац, ма ду, оцу гунехь динарш бац, минехь динарш бац, вай кху цӀахь дерг вай хууш ду вайн система. Ну, оцу чуьра ара а бовлий, кхоллаш вуьйш, сагӀа доьхуш, ешаш хуьлу. Суна уьш нохчий ца юкъа, нохчийчу шига и тайпа осалам далуьйтур ду аьлча, тийшар вац цхьа а, делахь уьш нисло дан, аш и дехьа беш болу болххий, кхидӀа вай дан дезаш дерг хьаьдса дон довзийна. Аллаху акбар. Вайна дагадогӀу, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина болчу некъа дӀакхелхинчу вайн накъостий. ХӀара тахана долу сурт ма-дарра хьадийцара цо. Нохчийн къам хало лайна а ца Ӏаш, оха пачхьалкхан хало аша ловла дезар ю шуна, хӀунда аьлча и иблис тоба, уьш пачхьалкх йохо, вайца бала болуш бац шуна, цхьа а динца бала болуш бац шуна, и царна бохк белла нах бу шуна уьш, царна тӀехь мел хӀиттинарш бохуш, дийцина заман дагайогӀу. Ну, шайтӀанийн партия. Дала Дела къинхетамца тахана вай, амма алар вай чохь массо а ма хаза сурт ду дӀахӀоьттина. Цу хенахь хӀокху чохь и ваххабизм аьлла тӀаьхьахӀиттина болу нах, уьш тахана ша берриге а тахана таг-таге а вуьйцуш волу законаш къобалдеш болчу байракх кӀел